Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg dab tuag tshav no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv yuav los nrog txoj me dab neeg Luj Kab. Nyob li Luj Kab ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 391 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 390 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw, koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Luj Kab ntu 391 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Txoj kev sib hlub uas tu siab thiab mob siab tshaj plaws tsis pom qab yuav chim rau leej twg, ces yog txoj kev sib hlub tej laus txwv txiav thiab tej laus tsis pom zoo. Feem ntau lawm cov neeg uas ntsib txoj kev sib hlub uas raug tej laus txwv txiav mas ho kheev yog cov neeg uas muaj nyiaj ntau xwb. Yog cov neeg uas koj los txom nyem kuv los txom nyem, mas tsis tshua nyiam raug txwv txiav pes tsawg, thiab tsis tshua nyiam raug quab yuam pes tsawg. Tab sis cov neeg uas muaj nyiaj muaj meej mom lawm, niam txiv ho kheev xaiv nyab xaiv vauv rau me tub me nyuam nkaus xwb, ces thiaj li ua rau txoj kev sib hlub ntawm cov me tub me nyuam ntsib txoj kev mob siab tas li. Thaum kawg tsis pom qab muab rau txim rau leej twg, ces kawg muab pauv hais tias tim txoj hmoov xwb. Muaj qee khub qee leej thiaj ua siab txiav txim siab txo tus kheej nrog txoj hmoov lawm thiab nyoo swb rau txoj hmoov. Tab sis xav tsis txog hais tias txoj kev sib hlub uas mob hlwb li ntawm no yuav los raug tau rau Foom Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd ob leeg, vim yog los ntawm txoj kev tsis sib nkag siab nkaus xwb. Es xyov Foom Ncuab nws yuav xaiv nws niam nws txiv los yog yuav xaiv nws tus poj niam. Sab ntuj sib li nrig os, lub hnub ces tseem nyob qaij loo rau puag saum ntuj. Cov huab dawb khiav ris rws los mus ncig ib ncig ntawm lub hnub rau rov rau pem. Foom Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd ob leeg caij ib tug txiv nees nkag los rau hauv vaj loog, nkawd luag ntxawv ntxhi. Ua ntej nkawd ob leeg yuav tau los ua ke caij tau ib tug txiv nees los txog rau lub vaj loog ntawm no, tsis yog ib qho yooj yim kiag li. Nkawd hla ntau txoj kev nyuaj, hla ntau txoj kev tuag, quaj ua ke ntau pluag, zoo siab ua ke ntau zaus los mus lawm. Hla ntau txoj kev lom zem, hla ntau txoj kev kaj siab, hla ntau txoj kev ntseeg siab los mus. Nkawd paub zoo hais tias Nkauj Nag niam thiab txiv yeej tsis pom zoo nkawd yuav los sib sau ua lub neej. Yog li ntawd nkawd thiaj li txiav txim siab ncaim los yam uas tsis qhia rau Nkauj Nag niam thiab txiv paub kiag li los mus ntsib Foom Ncuab niam thiab txiv. Vim Foom Ncuab ntseeg lawm hais tias nws niam thiab nws txiv yuav yog ob tug neeg uas nkag siab thiab tsis txwv tsis txiav nkawd txoj kev sib hlub. Thaum no ua cas Foom Ncuab nkawd caij nees los nres nkaus rau ntawm Foom Ncuab niam thiab txiv lawv xub ntiag ntshe yuav deb li peb dag xwb. Foom Ncuab ntsia ua cas txhua leej txhia tus ntsej muag dub nciab hiav nti, tus twg los tus npau taws vog xwb, tsis muaj leej twg hais lus luag rau nkawd kiag li thiab tsis muaj leej twg txais tos nkawd kiag li. Foom Ncuab tsis paub dab tsi, qhov tseeb tiag ces lawv twb xav dhia tuaj muab Nkauj Nag txiav caj dab tam sim ntawd lawm xwb. Tab sis vim yog tseem tshuav Foom Ncuab nyob nrog, ces lawv thiaj lam ua tiag ua ua tiag ua xwb. Foom Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd nqis plhuav nees tam sim ntawd, Foom Ncuab thiaj li hais kiag rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv los lawm. Hnub no kuv coj nyab los lawm. Tus ntawm no yog neb tus nyab. Nkauj Nag, ob tug ntawm no yog kuv niam thiab kuv txiv, tus tom no los kuj yog kuv niam thiab. Ho tus pem no yog thawj txiv Tsav Xwm, yog kuv txiv nkawd tus thawj txiv Tsav Xwm. Tam sim ntawd ua cas txiv huab tais Foom Lus Lam thiaj li nthe nqho tias, Tub rog, cia li ntes tus poj nyab noj nyoog haus txias ntawm ko. Tam sim no tsis txhob pub dim kiag li ntag. Tam sim ntawd ua rau Nkauj Nag thiab Foom Ncuab nkawd ob leeg ces ceeb tag. Cov tub rog Hmoob ces khiav ntsuag qees, tsa zom zaws lawv cov ntaj cov hmuv los mus rau ntawm Nkauj Nag npaj yuav ntes Nkauj Nag tam sim ntawd. Feej Ncuab thiaj li nthe nqho tam sim ntawd hais tias sawv daws cia li nres thiab cia li tsum, ua rau cov tub rog ces los vij zog tag nrho Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd ob leeg ntag. Feej Ncuab thiaj li nthe nqho rau nws niam thiab nws txiv tias, Niam thiab txiv, yog nej xav ua dab tsi tiag, nej tsis nco qab kuv lawm los? Yog cas nej thiaj li ua li ntawm ko? Txiv huab tais Feej Lug Lam thiaj li hais kiag rau Feej Ncuab hais tias, Me tub, koj ploj lawm ntev loo, kuv xav hais tias koj mus ua zoo ib txoj hauj lwm qhov twg lawm. Yog vim li cas hnub no koj los txog rau ntawm ko, koj tseem coj tus poj niam ntxeev siab ntawm ko los txog rau ntawm ko thiab, tseem hais tias yuav yog kuv tus nyab thiab no los? Koj tsis paub hais tias tus ntawm ko yog ib tug poj dab noj nyoos haus txias, yog Suav li ib tug ntxhais vaj ntxwv no, cia li txav los rau tom no. Koj tsis txhob ntshai, tsis txhob txhawj, thiab tsis txhob ceeb, cia rau koj txiv mam li pab koj kom dim ntawm niag poj dab ntawm ko. Zaum no seb nws yuav heev luaj twg. Feej Ncuab thiaj li tias, Txiv, koj hais dab tsi li ntawm ko rau Nkauj Nag? Nws yog ib tug neeg uas siab zoo thiab pab cawm kuv txoj sia. Wb ob leeg muaj txoj kev sib hlub los ntev lawm, hnub no kuv yuav coj nws los yog kuv tus poj niam. Ua cas koj yuav hais lus li ntawd ko rau kuv tus poj niam? Yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Tam sim ntawd Nkauj Mim thiaj li hais kiag rau Feej Ncuab hais tias, Me tub, yog koj xav paub hais tias teeb meem tshwm sim li cas tiag, ces thov caw koj nug tus poj niam ntawm koj nrab qaum ko xwb. Feej Ncuab thiaj tias, Niam thiab txiv, hais li nej hais ko txhais tau tias nej twb keev ntsib Nkauj Nag los dua lawm los? Ces Nkauj Coob thiaj li hais ntxiv kiag hais tias, Me tub, mloog niam hais nawb mog, tsis yog keev ntsib xwb, tab sis peb twb keev tau nrog sib tawm tsam los mus lawm. Koj puas paub hais tias tam sim no teeb meem tab tom ntxhov quav niab los ntawm tus poj niam ko, peb tseem sab laj tsis tau tiav, tab sis zoo qhov koj coj nws los txog rau hauv no lawm. Yog tias koj xam pom txog ntawm peb txoj kev niam txiv tub, xam pom txog ntawm qhov hais tias koj yog ib tug tub huab tais, thiab koj hlub tshua txog koj tus me kuv Lwj Xeem Foom, ces cia li ntes tus poj niam ntawm ko coj los mus txiav caj dab, los yog coj los mus kheev nqis, pab kom tau koj tus me kwv. Feej Ncuab tsis nkag siab xyov lawv hais dab tsi, tab sis nws yeej ntseeg hais tias Nkauj Nag yeej tsis tau ua li cas, los yog tsis tau ua dhau raws li qhov lawv hais ntawd. Tej zaum yog Feej Ncuab niam thiab txiv lawv xav yuam kev lawm xwb. Feej Ncuab thiaj li tias, Nej hais dab tsi li ntawd ne? Thov hais kom meej tseeb me ntsis seb cas zoo nkaus li kuv tsis nkag siab kiag li. Feej Ncuab thiaj li tias, Ntes kom tau tus poj niam ko tso, muaj dab tsi peb mam li tham. Ntsej muag poj Suav liab, yog hnub no kuv tuav tsis tau koj tus ntawm ko, ces kuv tus ntawm no yeej yuav tsis thov yog txiv huab tais Feej Lug Lam kiag li ntag. Cia li muab kuv tus me tub txoj sia rov qab los. Tub rog, nej tseem sawv nres tos dab tsi? Cia li ntes nyuag ntsej muag neeg Suav liab ntawm ko. Tam sim ntawd cov tub rog thiaj li nam qhi los mus rau tom Nkauj Nag, los mus ntsiab nkaus Nkauj Nag sab caj npab tam sim ntawd. Feej Ncuab sab zog tsis tau, Feej Ncuab thiaj li nqus zuag ntawm lub nrig loj xeeb tom no tswm teb tuaj mus rau ob tug tub rog Hmoob ua nws nrov phooj nkaus ob leeg, pov rhees vau nrov vij voog tom ntej. Lawv thiaj li thau ntaj zom zaws los. Feej Ncuab thiaj li thau zuag nws rab ntaj nrov sib tam sim ntawd los mus teb laig rau hauv av ib cheeb tsam rau ntawm uas Nkauj Coob sawv ntawd, ua nws av ces ya txwg nqug. Feej Ncuab thiaj li nthe nqho hais tias, Ntawm no kuv yog tub huab tais Feej Ncuab, tus ntawm no yog kuv tus poj niam, yog tias nej muaj leej twg muaj cuab kav los txhom nws, los yog tias ua saib tsis taus Nkauj Nag, kuv los yuav tsis tseg nej txoj sia tib yam nkaus li thiab ntag. Txawm hais tias peb yuav yog tub rog Hmoob tib yam nkaus los kuv yeej yuav tsis zam nej, yog leej twg muaj cuab kav yeej mam nkag los ntag. Tam sim ntawd Feej Ncuab txiv uas yog txiv huab tais Feej Lug Lam thiaj li tias, Me tub koj, yog koj tab tom ua dab tsi? Koj puas paub hais tias tus poj niam ntawm ko yog tus neeg siab phem uas txov peb cov neeg Hmoob mus lawm coob leej ntau tus kawg nkaus. Tsis tas li ntawd los nws tseem tau ntes koj tus me kwv Lwj Xeem Foom, tsis paub hais tias xyov tam sim no ciaj los tuag, thiab nws ces txawm yog tus uas tso tshuaj lom koj tus muam Nkauj Xwb ntag. Koj tsis paub los cas koj tseem mus pov thaiv nws thiab? Uas yog tias koj raug nws cov khawv koob lawm. Feej Ncuab thiaj li tias, Tej teeb meem nej hais los ko kuv yeej tsis paub, tab sis qhov kuv paub ces tsis yog kuv raug nws cov khawv koob, tab sis nws thiab kuv muaj txoj kev sib hlub zoo. Ho hais txog qhov ntawm uas nws rau tshuaj lom rau muam Nkauj Xwb kuv yeej paub zoo, thiab tus uas xub paub dua ntais. Tab sis peb ua tib neeg nyob, thaum tsis tau sib paub, koj yog kuv yeeb ncuab kuv yog koj yeeb ncuab ces ntawd yeej yog lub luag hauj lwm, thiab yog yav tas dhau los lawm xwb peb coj muab coj los xav. Vim kuv tus kheej los yeej keev txov lawv cov neeg los mus lawm tsis yog tsawg. Peb ua tib neeg nyob txhua leej txhua tus puav leej ua tau yuam kev tag nrho, tab sis yuav tsum muaj txoj kev zam txim xwb. Ho hais txog qhov ntawm uas ntes kwv Lwj Xeem Foom, kuv ntseeg hais tias yuav tsum yog nej nkag siab yuam kev to taub yuam kev Nkauj Nag lawm xwb. Txiv huab tais Feej Lug Lam thiaj li tias, Tsis muaj hnub nkag siab yuam kev, vim kuv yeej tau pom tus poj niam ko ntawm kuv lub qhov muag kiag, thiab kuv yeej tau nrog nws tham lus los lawm. Me tub, Yog tias hnub no koj tsis tso tus poj niam ko los rau kuv, ces txawm hais tias koj thiab kuv wb yuav yog txiv tub los tas li koj yuav tag ib tug tub huab tais thiab yog tag ib tug tuam thawj tub rog. Kuv yuav siv kev cai tub rog los kav tswj koj, koj tsis txhob tu siab rau kuv tus ua txiv. Tub rog, nej tseem sawv nres dab tsi cia li ntes kom tau tus poj suab liab ntawm ko. Feej Ncuab thiaj li zas zis ncig lees Nkauj Nag tam sim ntawd thiab nthe nqho hais tias, yog tias cov tub rog leej twg muaj tsab peev xwm los chwv thiab los tuav Nkauj Nag thiab, ces txhais tau hais tias ib yam nej muaj tsab peev xwm los tuav kuv rab ntaj ntawm no ntag. Kuv txiv, kuv tsis paub nej tej teeb meem yuav yog los tshwm sim tau li cas, tab sis kuv tau cog lus ua ntej no rau Nkauj Nag lawm hais tias kuv yuav pov thaiv thiab saib xyuas Nkauj Nag tas li kuv txoj sia. Yog muaj kuv yuav tsum muaj nws, muaj nws yuav tsum muaj kuv. Yog tias li cas hnub no koj yuav nres nrees ntes kom tau Nkauj Nag xwb, ces kuv los yuav nres nrees pab kom tau Nkauj Nag tib yam nkaus. Koj los tsis txhob tu siab rau kuv. Thaum ntawd cov tub rog thiaj li nam qhi los mus rau tom Feej Ncuab nkawd thiab nkaug ntaj nkaug hmuv zom zaws tuaj mus. Feej Ncuab thiaj li siv nws rab ntaj xob laim txiav thiab thav tuaj mus nrov nreeb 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 nreeb, ua nws cov tub rog ces feej zom zaws feej zom zaws ob peb teg, tab sis tub rog coob li coob, ua rau lawv thaub ncho thaub ncho, tab sis ua rau lawv txav tau tsis deb. Feej Ncuab thiaj li ncho zoj nws ib ce ntawm nws sab tes lauj plhws zog los mus rau nws sab tes xis thiab teb dhia ntswj lees txij nkaus taub hau laj ntag saum no tuaj mus ua nws teb ncho kev nthwv cua ntsuab xiab tam sim ntawd ua rau tuaj cua ntxiag luaj nkaus cav txoob liab kauv yeem ntsuab xiab. Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd ob leeg ib nthwv cua tuaj mus teb ua nws. Lawv sawv daws pov pes rhees ntog nrov vij voog rov qub qab. Cov tub rog Hmoob tsis muaj leej twg nkag siab hais tias ntawm no yog dab tsi kiag li. Tsuas yog muaj Feej Ncuab thiab Feej Ncuab txiv nkawd ob leeg xwb thiaj li nkag siab hais tias ntawm no yog cov tub ntsuj zog nruab nrog. Tab sis txiv huab tais Feej Lug Lam nws kuj keev pom thiab keev paub keev hnov los tab sis nws siv tsis tau cov tub ntsuj ntawm no. Thaum Feej Ncuab siv zog cov tub ntsuj ntawm no tuaj mus ua rau cov tub rog Hmoob thim zom zaws ntog qaug pes coog. Feej Ncuab thiaj li nres nkaus thiab sab tes lauj tuav kiag Nkauj Nag sab tes xis thiab hais rau Nkauj Nag hais tias, Nkauj Nag, yog thaum thaj chaw ntawm no tsis lees txais wb lawm, kuv xav hais tias lub ntuj no dav thiab loj tag npaum li no yuav tsum muaj ib thaj chaw twg uas lees txais koj thiab kuv wb. Koj puas yuav kam nrog kuv tuav tes wb mus nrhiav dua lub neej tshiab nyob? Nkauj Nag thiaj li tig loo ntsia kiag Feej Ncuab lub ntsej muag thiab luag ntxhi rau Feej Ncuab, hais rau Feej Ncuab hais tias, Tij laug Feej Ncuab, tam sim no kuv yog koj tug lawm. Txawm tias koj thiab kuv wb nyias yuav muaj nyias lub cev tab sis ib koom ib txoj sia. Koj nyob qhov twg kuv yuav nyob qhov ntawd. Koj nkaum qab zeb los kuv yuav nrog koj nkaum qab zeb. Koj pw qab cav los kuv yuav nrog koj pw qab cav. Koj yog tus txiv koj zoo tas li lub taub hau, kuv yog poj niam kuv zoo tas li tus ko tw. Lub taub hau yoj mus rau qhov twg ces tus ko tw yeej yuav yoj raws qab. Tsuas yog koj tseem tuav kuv sab tes, ces kuv yeej yuav tsis muaj hnub tso koj sab tes tib yam nkaus. Feej Ncuab thiaj li tias, Zoo, yog li ntawd los kuv coj wb rov qab mus. Thaum no cov tub rog Hmoob lawv tsis muaj leej twg muaj cuab kav yuav los ze Feej Ncuab kiag li lawm. Feej Ncuab thiaj li muab nws rab ntaj ntsaws nkaus rau hnab, tsaws hlo Nkauj Nag nce rov qab hlo rau saum tus txiv nees, thiab Feej Ncuab thiaj li nce hlo rau saum tus txiv nees. Caij nees nplawm sawv ntawd rov qab tawm plaws los, ua rau Feej Lug Lam thiab nws ob tug poj niam ntsia ntsia xwb, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Los txog ntua lub rooj vag thib ib, ces cov tub rog thiaj li muab rooj vag kaw kiag tam sim ntawd. Tab sis lub rooj vag mas yog ua ob lub qhov rooj los sib dhos uas qhib mus rau sab nraud ces rov qab rub los kaw sab hauv no. Tam sim ntawd Feej Ncuab yaij caij nees nplawm sawv ntawd nram no los mus, lawv muab kiag tus ntsia liaj uas yog ib tug hlau luaj nkaus li caj npab coj los liaj kiag rau lub qhov rooj, tab sis Feej Ncuab yeej tsis nres nees li ntag. Feej Ncuab thiaj li thau zuag ntawm rab ntaj nraum nrab qaum tam sim ntawd los uas yog rab ntaj xob laim tawv tshaj cov hlau dog dig. Feej Ncuab thiaj li teb yuj nram no tuaj mus teb ntsia ntsees rau tus hlau ntawd ua nws tu nrho ob ya. Feej Ncuab rab ntaj rhais nrheev rau ntawm lub rooj vag, ces lub rooj vag cia li maj mam qhib qev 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 no, ua rau rua loj zog haum kiag tus txiv nees mus. Ces Feej Ncuab nkawd tus txiv nees khiav sa lam los txog ntua ntawd Feej Ncuab thiaj li rov qab cev tes rho zog rab ntaj nrov rhuav los mus ntsaws nkaus rau hauv nab, thiab nplawm sawv ntawd mus rau sab tod mas lub vaj loog vaj Hmoob ntawm no mas nws muaj peb txheej rooj vag nkaus. Tab sis thawj thawj lub rooj vag uas puab kev vaj loog huab tais hauv no mas muaj peb txheej qhov rooj nkaus thiab, tab sis lawv nyuam qhuav kaw ib txheej xwb ces Feej Ncuab thiaj li qhib tau. Ces thaum no Feej Ncuab thiaj li los txog ntua rau lub rooj vag thib ob. Cov tub rog Hmoob tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm uas yuav kaw qhov rooj los yog kaw rooj vag kiag li lawm. Ces Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd ob leeg thiaj li caij nees nplawm sawv ntawd tawm plaws dhau plaws peb lub rooj vag no los mus rau sab nraum no. Ces Feej Ncuab nkawd txawm tig loo mus rau sab qab teb, uas yog taug txoj kev los mus rau sab qab teb, ncaj nraim los mus lawm lauj. Thaum no hauv Feej Ncuab lub siab xav, nws tsis pom qab yuav ua zaj twg, tab sis qhov nws paub ces coj Nkauj Nag mus nyob qhov chaw kom nyab xeeb. Tab sis nyob rau sab Tuam Tshoj no, xyov puas yuav muaj qhov chaw nyab xeeb. Ces Pheej Ncuab txawm xav tias coj Nkauj Nag mus so kom tau ib qhov chaw tso, nkawd mam li xav seb nkawd yuav mus nyob qhov twg txuas ntxiv. Ho hais txog ntawm nws tsev neeg ces nws kuj tsis quav ntsej vim nws xav hais tias yuav tsum yuav muaj txoj kev sib nkag siab yuam kev li cas xwb. Nws niam thiab nws txiv thiaj li hais li ntawd. Pheej Ncuab ntseeg hais tias tom qab sawv daws lub siab txias lawm, yeej yuav muaj txoj kev tham kom sib haum xeeb thiab sib nkag siab xwb ntag. Thaum no lauj, Pheej Ncuab nkawd dhau los mus lawm os. Cov tuam thawj tub rog uas nyob rau hauv vaj loog thiaj li nug rau Txuab Tais Pheej Lug Lais tias, Txuab Tais, tam sim no zoo li no lawm yus ua li cas? Ntsia mus rau tus thawj txiv tsav xwm los thawj txiv tsav xwm kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Koob Tsheej thiaj li hais rau Pheej Lug Lais tias, Txuab Tais Pheej Lug Lais, yog hais txog kev tawm tswv yim rau lub teb lub chaw, kam kev tsov rog mas kuv kuj nkag siab yuav paub pab koj thiab. Tab sis yog hais txog txoj kev ntawm me tub me nyuam los yog lub cuab lub yig, kuv kuj tsis pom qab yuav qhia koj thiab pab koj li cas thiab. Tab sis kuv xav tias ntawm no yog ib qho peb sawv daws sib nkag siab yuam kev lawm. Yog tsis yog peb nkag siab Pheej Ncuab yuam kev mas yuav tsum Pheej Ncuab nkag siab peb yuam kev lawm, mas kuv xav tias peb yuav tsum tau ua lub siab txias txias, mas xav mas ua thiaj li tsis yuam kev. Vim tsis hais koj hais kuv, peb sawv daws yeej paub zoo nkag siab zoo hais txog me tub Pheej Ncuab los yog tub huab tais Pheej Ncuab tus cwj pwm zoo, hais tias nws yog ib tug neeg zoo li cas, nws yog ib tug neeg uas ua hauj lwm ntom thiab xaiv neeg tsis tshua yuam kev, los yog hu tau hais tias tsis tau keev dua, tsis tau keev xaiv neeg yuam kev dua los kiag li, tsis hais xaiv neeg mus tawm kev tsov rog saib xyuas yeej tub rog txhua leej txhua tus, los yog xaiv khub nkauj nraug khub niam txiv rau lwm tus, los yeej tsis tau keev yuam kev los dua kiag li. Mas kuv xav hais tias peb sawv daws yuav tsum muaj txoj kev nkag siab yuam kev lawm xwb. Pheej Lug Lam thiaj li tias tej zaum nws yuav nkag siab yuam kev peb lawm, hais tias ntshe peb yuav tsis pom zoo nws yuav rau Nkauj Suav Liab, es peb thiaj li yuav txwv txiav nws tag npaum li no. Tab sis kuv xav hais tias tus poj Suav Liab no nws tseem muaj zoo khawv koob dab tsi lawm ntag, nws thiaj li ntxias tau tus me tub Pheej Ncuab li no. Yeej tseeb tiag ib yam li koj hais, me tub Pheej Ncuab yog ib tug neeg uas ua hauj lwm ntom heev thiab txiav txim siab tsis keev yuam kev los dua. Tab sis zaum no tus poj niam uas nws nrog no tsis yog ib tug poj niam dog dig, yog ib tug poj niam uas txawj ntse, tsis paub hais tias xyov nws txawj tsawg hom khawv koob nkaus, tib neeg txawm yuav txawj ntse npaum li twg, yuav muaj tsab peev xwm siab npaum li cas, tab sis yeej hla tsis dhau poj niam rooj ntxiab. Yog thaum raug poj niam rooj ntxiab lawm ces yeej kawg tuag rau poj niam ob ceg thiab xwb. Yog li ntawd, tub rog, nej cia li mus li ob peb leeg, raws qab thiab mus soj kom tau seb Pheej Ncuab nkawd mus so thiab pw nyob rau qhov twg, thiab soj ntsuam seb tus poj niam ntawd muaj txoj kev txawv txav li cas, yuav ua li cas rau tub huab tais Pheej Ncuab. Yog tias tsis muaj dab tsi tshwm sim, ces kuj kav liam maj mam soj seb nkawd yuav mus nyob rau qhov chaw twg tiag. Tab sis yog muaj dab tsi txawv txav tshwm sim tsis zoo no ces nco ntsoov, ib nrab yuav tsum mus pab kom tau tub huab tais, ho ib nrab cia li los cej luam lus rau kuv paub, los yog hais tias cia li mus thov tub rog ntawm lub vaj loog huab tais uas nej nyob ze ntawd kom cia li tuaj mus pab tub huab tais Pheej Ncuab kom sai li sai tau, tsis txhob pub nws ntsib txoj kev phom sij kiag li. Cov tub rog thiaj li tias, Txaus, txiv huab tais, peb mam li ua raws li koj hais ntag. Ces txawm muaj ob peb tug tub rog, lawv caij nees tawm mus, thiab lawv Pheej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd qab mus rau sab puag nraum vaj loog sab puag nraud lawm lauj. Thaum no lauj, Pheej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd ob leeg thiaj li tau los so nyob rau puag tom ntug nroog. Nkawd ob leeg thiaj li los so nyob rau hauv ib lub tsev so. Hmo no tsaus ntuj lawm os, ces nkawd ob leeg txawm los pw nyob rau hauv lub tsev so hauv no. Nkawd ob leeg noj mov tag, ces nkawd txawm los pw. Nkauj Nag pw nyob rau hauv Pheej Ncuab lub xub ntiag. Pheej Ncuab khawm Nkauj Nag ruaj ruaj cia rau hauv nws lub xub ntiag tib yam nkaus. Pheej Ncuab thiaj li hais rau Nkauj Nag hais tias, Nkauj Nag, kuv thov txim koj ntau ntau thiab. Kuv tsis tsim nyog yuav coj koj los nyob tej qhov chaw dog chaw dig zoo li ntawm no. Thov txim uas kuv coj koj nrog kuv los tis kev txom nyem tsis zoo li ib lub siab xav. Nkauj Nag thiaj li hais tias, Tij laug Pheej Ncuab, koj yuav hais dab tsi li ntawm ko? Ces koj yuav muab koj tus kheej rau txim li ntawm ko? Tiag tiag lawm tim kuv thiab, yog yuav muab hais li koj hais, tim kuv los ua rau koj tuaj yeem rau koj niam thiab koj txiv lawv sib cav sib ceg. Tab sis tej no wb txhob xav txog, vim tej no yog wb lub neej tsis yog tej laus lub neej. Kuv nkag siab thiab to taub koj zoo, kom koj nco ntsoov hais tias koj thiab kuv wb koom ib txoj sia, txawm nyias yuav muaj nyias lub cev los xij. Yog hais tias koj quaj kuv yuav nrog koj quaj, koj luag kuv yuav nrog koj luag, koj mob los kuv yuav nrog koj mob. Koj coj kuv mus nyob qhov twg, qhov ntawd thiaj li yog kuv lub ntuj uas tshiab khiv. Txawm yuav yog laj mej pej xeem dog dig, txawm yuav yog neeg thov khawv txom nyem li cas los xij, tsuas yog muaj koj nyob ntawm kuv ib sab ua tus ncej khov ua lub koom roos xwb ces lub ntiaj teb no nws yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav nyuaj rau kuv li lawm. Pheej Ncuab thiaj li ntsia ntsia Nkauj Nag thiab thiab tias, Nkauj Nag, kuv xaiv koj yeej tsis yuam kev. Koj yog lub zoo pov haum zoo ib tug ntsuag kub rau kuv lawm tiag. Yog tias zaum no kuv txiv nkawd tsis pub kuv yuav koj, koj niam nkawd tsis pub koj yuav kuv, ces cia wb txiav txim siab tso lub meej mom tub huab tais thiab ntxhais huab tais tseg. Kuv yuav coj koj mus raws kuv yawg lawv nyob lawm Xov Tsho teb, mus ua liaj ua teb cog qoob cog loo cog txhia laj txhia xwm, nyob lub neej zoo li ntawd, nyob lub neej loj av li. Koj puas yuav kam nrog kuv mus? Nkauj Nag thiaj hais rau Feej Ncuab tias, Tiag tiag lawm, kuv ib txwm ua npau suav xav yog ib tug neeg uas zoo li ntawm koj hais ko. Kuv tsis nkag siab hais tias cov neeg uas ua liaj ua teb laj mej pej xeem, yog vim li cas lawv ho ntshaw yuav los yog ntxhais huab tais, ntshaw kom yog tub huab tais thiab yog cov neeg uas muaj meej mom siab. Tab sis nyob li ntawm kuv tsis xav yog, vim koj yog tus tub huab tais, yog ntxhais huab tais, yog neeg uas muaj meej mom siab, koj yuav raug khoom ib puas tsav yam los ntawm yus niam thiab yus txiv, thiab los ntawm cov neeg uas muaj hwj chim ntshai yus, ua rau yus tsis laib ua txhua tsav txhua yam raws li lub siab xav. Tseeb tiag koj muaj nyiaj, tseeb tiag koj muaj meej mom, mus qhov twg koj nthe suab xwb sawv daws pe lo lus. Tab sis qhov ntawd nws tsis yog txoj kev kaj siab rau yus mus tas li. Txoj kev kaj siab uas tseeb tiag, nws yog txoj cai ncaj ncees thiab yij peeg ntawm koj tus kheej. Xav ua ces ua, xav so ces so, raws li koj lub siab nyiam, tsis txhob muaj leej twg los quab yuam koj li ntawm no thiaj li yog ib qho uas zoo. Kuv txaus siab yuav nrog koj mus ua liaj ua teb, cog qoob cog loo, yug tsiaj yug txhu. Txawm hais tias txhua yam no kuv yuav tsis txawj los kuv cog lus rau koj hais tias kuv mam li mus xyaum nrog koj. Wb yuav pib dua ib lub neej tshiab nyob kom kaj siab lug, ua lub me nyuam tsev pheeb suab nyob rau ntawm ib tug dej tsaws tsag, nyob rau ntawm qab tsev muaj ib daig liaj, cog nplej rau wb tau noj. Nyob rau nram ntug dej yuav muaj ib co nas zaub, txhia laj txhia xwm, thiab muaj ib co os dej uas yog wb yug ua luam dej mus mus los los. Nyob rau pem toj roob yuav muaj ib co tshis ib co yaj, thiab ib co nees nyuj twm, wb yuav yug tau wb tau siv. Wb yuav muaj ob tug me nyuam ua ke, ib tug yog tub ib tug yog ntxhais, ua lub neej kaj siab nrig nrog cov npooj npaim uas ya raws ntug dej mus mus los los lub caij cuaj hlis ntawd. Kuv xav mas ntshe yuav kaj siab heev li tij laug Feej Ncuab. Nkawd ob leeg os, zoo siab twj ywm pw nyob rau hauv lub txaj no. Feej Ncuab sab tes tsuas ntshav los tau ntau lub xyoo no, Nkauj Nag sab tes los yeej tsuas ntshav los tau ntau lub xyoo no. Nkawd nyob nrog lub neej ua tub rog tas li xwb, ua rau tsuas ntsib txoj kev sib ntaus sib tua, txoj kev quaj ntsuag los tas li. Tab sis hnub no nkawd ua siab yuav muab nkawd ob sab tes coj mus ntxuav thiab pib dua lub neej tshiab. Thaum no lauj, cov tub rog Hmoob lawv kuj tuaj so pom Feej Ncuab nkawd, hais tias Feej Ncuab nkawd so nyob rau hauv lub tsev so no. Ces cov tub rog Hmoob los kuj tuaj so nyob rau hauv lub tsev so no thiab, tab sis tsis pub kom Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd pom cov tub rog Hmoob no kiag li. Tab sis qhov uas Xeeb Txob thiab Meem Txom tshaj qhov ntawm no ces yog tag nrho Feej Ncuab thiab cov tub rog Hmoob tsis paub hais tias tus neeg uas tsis teb teeb meem no yog tus cuav xwb. Thiab tam sim no tus cuav uas zoo nkaus li Lis Huab no, nws twb tab tom xa neeg tuaj soj paub ib puas tsav yam tag, hais tias Feej Ncuab nkawd los txog tsev li ntawd es Feej Ncuab niam thiab txiv tsis pom zoo rau Feej Ncuab yuav Nkauj Nag. Thaum no cov neeg thiaj li rov qab los cem luam lus rau Lis Huab hais tias, thawj coj Lis Huab, tam sim no teeb meem ib puas tsav yam ces zoo li ntawm no ntawm ntag. Feej Ncuab thiab nws tus me poj niam Nkauj Nag nkawd tab tom khiav tawm hauv vaj loog Vaj Suav Liab Vaj Hmoob tuaj mus, mas tsis paub hais tias xyov nkawd yuav mus rau qhov twg. Tab sis txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog Feej Lug Lam ntawd tau xa ib co tub rog raws Feej Ncuab nkawd qab. Lis Huab thiaj li tias, nej ntsia raws li Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd ob tug ntawd yog nkawd yuav ua dab tsi tiag. Raws li peb saib lawm kuj tsis paub thiab, tab sis ntxim yog nkawd yuav sib pus khiav. Ho cov tub rog ntawd ces yog txiv huab tais Feej Lug Lam xa lawv qab mus soj ntsuam seb nkawd mus nyob rau qhov twg, thiab teeb meem tshwm sim li cas ces rov qab los cem luam lus rau txiv huab tais paub ntag. Thaum no Lis Huab thiaj li luag nrov nrov ua ha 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 no tag nrho thiab tias, zaum no zoo lub hwv tsam rau kuv lawm tiag, mus peb sawv daws cia li mus, kuv yuav ua kom teeb meem nws mus loj tshaj qhov ntawm no. Feej Ncuab, thaum ub koj tsis xaiv kuv, kuv yuav tsis pub kom koj tau ib lub zoo neej ua kiag li ntag. Ces Lis Huab txawm coj kiag nws pab neeg tawm plaws ntawm nws thaj chaw, ib leeg caij ib tug txiv nees, thiab tawm plaws tuaj mus nrhiav Feej Ncuab lawv lawm ntag lauj. Thaum no Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd pw ib hmos kaj ntug xwb, ces nkawd txawm sawv thiab tawm los mus lawm. Nyob li ntawm cov tub rog Hmoob, thaum pom Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd sawv tawm los mus caij nees tawm los mus lawm, ces lawv txawm lawv liag qab tuaj mus thiab ntag. Tab sis lawv kuj tsis muaj cuab kav uas yuav raws los mus ze ze thiab, ces lawv txawm raws ib nyuag deb tsawv deb tsawv. Thaum no Feej Ncuab nkawd los hla dhau plaws hauv lub nroog Tsuab Luj no, tawm plaws los mus rau lwm lub nroog. Ces nyob rau nruab nrab txoj kev yuav hla mus rau lwm lub nroog no, nws yog cov hav zoov, hav xyoob los thiab los hlais lub dawm. Ces ua cas Feej Ncuab nkawd txawm los mus dhau plaws lawm, tsis muaj dab tsi tshwm sim. Cov tub rog Hmoob no lawv txawm lawv liag qab los ntshe yuav deb li ib puas daj npab. Ua cas los nto plaws rau saum lub dawm no xwb, pom sawv tsees los tav kev, ua rau lawv ceeb tag xav ntshe tias yog leej twg. Saib zoj ua cas tsis yog leej twg, tab sis tus ntawd ces txawm yog Nkauj Nag xwb ntag. Tub rog uas raws Feej Ncuab lawv tuaj muaj tag nrho yog tsib leeg. Lawv sawv daws thiaj li nres nkaus nees tag nrho, ua rau lawv ceeb tag li. Lawv xav zoj tias ub, peb yuav tsis ua twb zoo saib, zaum no tub huab tais lawv paub tias yog peb lawm no lauj. Nkauj Nag thiaj li qaim tes qho thiab hais tias, cov tub rog sawv daws, yog tias nej xav paub hais tias tub huab tais Feej Ncuab wb yuav mus lawm qhov twg, ces nej tsis qhia ncaj ncaj es wb mam li cia nej nrog wb mus xwb, tsis tas nej yuav soj wb qab taug wb lw li ko kiag li. Cov tub rog sawv daws thiaj li tias, thov txim thiab, peb tsis yog raws neb mus, tab sis yog peb tuaj mus peb hauj lwm xwb. Ces Nkauj Nag thiaj li nthe nqho tam sim ntawd thiab hais tias, tsum kiag, xav hais tias yuav dag tau kuv tus ntawm no no los? Cia li rov qab mus hais rau nej tus tub huab tais hais tias, zaum no nws yeej tsum pom xwb xwb li, nws lub teb chaws yeej tsum puas ntsoog xwb, txawm nws yuav tshaj li muaj txuj zoo npaum li cas los xij, zaum no nws tus me tub mag kuv rooj ntxiab lawm, kuv yeej yuav tsis pub dim kiag li. Nws ob tug tub nyob rau ntawm kuv xib teg tag nrho lawm, saib seb nws yuav muaj txuj thiab heev luaj twg. Ces Nkauj Nag thiaj li teb ntsiab nkaus ntawm duav siv los mus peb tug ntiv tes, plaub tug ntiv tes thiab peb nkhib ntiv tes ntawd tais kiag tau peb lub hnub qub uas yog cov hnub qub tooj daj uas plaub ceg ntse ntsuav, teb yuj pem no tuaj mus ua nws. Peb lub hnub qub ntawd tuaj mus ntsia ntsees rau peb tug tub rog Hmoob caj pas ua nws tshab plwb plaws, ntshav ces txhuav ntxov txhuav ntxov hauv tuaj xwb, ua rau peb tug tub rog Hmoob ntawd poob nrov pig poog rau hauv av. Tshuav ob leeg ua seem, ces nkawd ceeb plhaw, tsis pom qab ua zaj twg, nkawd cia li caij nees lem fias tig loo rov qab rau qub qab ke lawm xwb lauj. Thaum no lawv dhau plaws mus lawm, Nkauj Nag mam li luag nrov nrov ua ha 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 no tag nrho. Nws thiaj li tev rhe nws lub ntsej muag ntawd tawm plaws ua cas tsis yog Nkauj Nag, tab sis nws ces txawm yog Lis Huab xwb ntag. Lis Huab nws paub teeb meem ib puas tsav yam tag nrho lawm, nws txhob txwm ua li no kom Feej Ncuab nkawd raug teeb meem xwb. Ces Lis Huab thiaj li looj zog lub ntsej muag tshiab thiab caij nees nplawm sawv ntawd lav kev mus lawm ntag, vim nws paub tias Feej Ncuab nkawd yuav mus rau qhov twg. Thaum no nyob li ntawm Feej Ncuab thiab Nkauj Nag nkawd los los txog nrab ke, ces txawm los tshuam rau ib tug me nyuam kwj ha muag lag zeb, dej ntws ntshiab si nyob rau ntawd txawm muaj ib tsob ntoo vaj khaum ceg ntas vam vus ntxoov lias los rau hauv tus kwj ha. Ces nkawd txawm los so ntawd noj su nyob rau ntawd ntag. Ua cas Feej Ncuab nkawd nyuam qhuav pib los nthuav mov tab tom noj xwb, txawm hnov ib co suab nthe zom zaws khiav pig pig poog poog khiav pem nkawd hauv ntej los mus ntag. Nkauj Nag thiaj hais rau Feej Ncuab tias, Tij laug Feej Ncuab, koj sim mloog seb ntawm no yog suab dab tsi. Ua cas txawm hnov ib co suab txiv neej nthe nqho tias cia li caum cia li raws, tsis txhob pub nws khiav dim kiag li ntag. Tam sim ntawd ua cas Feej Ncuab nkawd ntsia los tshwm plaws kiag rau tom nkawd hauv ntej me ntsis tsis deb rau sab tod xwb. Ua cas tsis yog leej twg tab sis yog tib tug poj niam nqa rawv ib rab ntaj khiav ntog khiav ntog, ntsej muag ces los ntshav li. Tus ntawd tsis yog leej twg, tab sis nws ces txawm yog Lis Miaj Ntxuj xwb ntag. Thaum Feej Ncuab pom dheev hais tias yog Lis Miaj Ntxuj, Feej Ncuab thiaj li sawv tsees nrog rau Nkauj Nag ob leeg thooj txhij sawv tsees thiab qw nrov nrov hais tias, Lis Miaj Ntxuj, yog koj los sav. Feej Ncuab tsis tos ntev li ntag, Lis Miaj Ntxuj khiav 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 los ntog kiag rau tom no pom cov neeg phem muaj plaub tsib leeg npog ntsej muag tib si raws tua Lis Miaj Ntxuj los mus. Thaum no Feej Ncuab thiaj li thau zog ntawm rab ntaj nrov sib tawm plaws hauv lub hnab tom no yuj teb tuaj mus rab hauv ntaj, ces ntsia ntsees ya ceev npaum nkaus li tus xib xub hneev tuaj mus teb ntsia ntsees rau ib tug neeg phem uas tab tom raws tua Lis Miaj Ntxuj ntawd ua nws pov rhees nrov poog swb zog rau nram hav ntag. Feej Ncuab thiaj li khiav sa lam mus txog ntua rau tom no thiab sawv tawm tsam nrog cov neeg phem ntawd dhia rhees mus ncaws thiab ntaus siv nws cov tub ntsuj zog nruab nrog nrog rau nws lub nrig loj xeeb tawm tsam nrog cov neeg phem no. Ho nyob li ntawm Nkauj Nag ces thiaj li khiav ncaj nraim los mus puag li Lis Miaj Ntxuj thiab tias, Lis Miaj Ntxuj, koj puas ua li cas? Thaum no Feej Ncuab tseem nrog cov neeg phem ntawd sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus. Ho nyob li ntawm Nkauj Nag ces tseem muab Lis Miaj Ntxuj puag li rau ntawm xub ntiag thiab plhws zog Lis Miaj Ntxuj cov plaub hau tias, Lis Miaj Ntxuj, koj puas ua li cas? Tsis txhob txhawj, muaj kuv nyob ntawm no, muaj tij laug Feej Ncuab wb nyob ntawm no lawm wb mam li pab koj. Lis Miaj Ntxuj thiaj li hais rau Nkauj Nag hais tias, Yog koj sav Nkauj Nag, thov pab kuv thiab os. Nkauj Nag thiaj li tias, Txhob txhawj, txhob ntshai, muaj wb lawm wb mam li pab koj. Cov neeg phem no yeej yuav ua tsis tau li cas rau koj. Tam sim ntawd Nkauj Nag txawm plhws ntshis Lis Miaj Ntxuj lub taub hau puag li rau ntawm nws xub ntiag thiab Nkauj Nag txawm ib nyuag xam mus rau tom Feej Ncuab, seb Feej Ncuab lawv tawm tsam li cas lawm no. Tos nco ua cas hnov rhiab nkais ntawm Nkauj Nag plab, ua nws Nkauj Nag hnov sov so. Nkauj Nag thiaj li tig loo los saib ua cas Lis Mej Ntxuj tuav rawv tib rab chais ntev nkaus li ib dos, nkaug teb tuaj mus rau ntawm Nkauj Nag plab. Nkauj Nag saib zoj Lis Mej Ntxuj, nws luag ua lub ntsej muag luag ntxhi tuaj mus rau Nkauj Nag, txawm luag ob peb suab rov hoj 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 no tag nrho. Thaum no Nkauj Nag tsis paub hais tias yuav ua li cas, tos nco xwb Nkauj Nag twb teb ntiag ua nws Lis Mej Ntxuj pov rhees rau tom ntej, ho Nkauj Nag ces feej hlo rau sab pem. Nkauj Nag thiaj li sawv tsees khiav zoj ob ruam ua cas Nkauj Nag rov qab ntog kiag rab chais, ces tseem rais nrheev nyob rau ntawm Nkauj Nag plab. Thaum no Nkauj Nag thiaj li hu tib suab tias, Tij laug Feej Ncuab, ceev faj, cov neeg phem no yog ib pab xwb. Thaum no Feej Ncuab tseem tab tom siv nws cov txuj ci zog nruab nrog zaj kaum yim npuag npuaj tuaj mus teb ua nws peb leeg neeg phem ntawd pov rhees ntog nrov vij voog rau sab tod. Feej Ncuab thiaj li tig loo los rau tom Nkauj Nag thiab Lis Mej Ntxuj nkawd ua cas pom Lis Mej Ntxuj ces puag rawv Nkauj Nag thiab tias, Niam hluas Nkauj Nag, niam hluas Nkauj Nag, koj puas ua li cas niam hluas Nkauj Nag? Thaum no Feej Ncuab tig los ces Nkauj Nag twb hnov qab lias lawm, tsis paub hais tias xyov yog Lis Mej Ntxuj nws ua nws li cas rau Nkauj Nag li. Nkauj Nag twb hnov qab tsis nco qab, tsuas yog tseem ua pa suj soos lawm xwb. Feej Ncuab thiaj li khiav sa lam los qawm lias Nkauj Nag tam sim ntawd thiab tias, Nkauj Nag, koj ua li cas lawm Nkauj Nag? Muab Nkauj Nag ob diag ob diag los ua cas Nkauj Nag tsis hnov li. Saib zoj ntawm Nkauj Nag plab, ua cas ib rab chais tseem rhais nrheev nyob rau ntawm Nkauj Nag plab ntawd. Feej Ncuab thiaj li nug kiag rau Lis Mej Ntxuj tias, Yog teeb meem dab tsi tshwm sim? Lis Mej Ntxuj thiaj li tias, Koj tseem nrog cov neeg phem tawm tsam. Nkauj Nag txawm los pab kuv, koj tsis nco qab saib muaj ib tug neeg phem cuam ib rab chais tuaj mus. Ces Lis Mej Ntxuj yog tus ntog hauv lawm, Nkauj Nag yog tus sawv thiaj li raug Nkauj Nag zoo li ntawm no lawm ntag. Thaum no Feej Ncuab thiaj li tuav nkaus rab chais rho zoj nrov xuav tawm plaws los, saib zoj rab chais los ntshav liab pes vog. Feej Ncuab thiaj li muab kiag Nkauj Nag los puag lias rau hauv xub ntiag, thiab muab nws sab tes xuas zoj rau ntawm Nkauj Nag lub plab tab tom yuav luag txheev khawv koob foob roj foob ntshav tam sim ntawd. Ua cas Feej Ncuab txawm tav muag mus ntsia pom kiag Lis Mej Ntxuj, nws ob lub qhov muag qauj les tuaj mus rau tom Nkauj Nag, ho nws sab di ncauj ib nyuag txoom ib nyuag txoom, zoo nkaus li zoo siab thiab tab tom luag ntag. Feej Ncuab mam li xav zoj hauv nruab siab, Os, cov neeg phem no, kuv twb nrog lawv tawm tsam ua ke, tsis muaj leej twg nkag tau los ze thiab tsis muaj leej twg nrug deb ntawm kuv kiag li. Es tus twg yog tus uas tseem yuav cuam chais tuaj nkaug tau Nkauj Nag zoo li ntawm no thiab? Feej Ncuab mam li rov qab nco txog pas tas, Feej Ncuab twb hnov Nkauj Nag lub suab qw ib suab hais tias kom Feej Ncuab ceev faj, pab neeg ntawm no lawv yog ib pab xwb no. Tam sim ntawd Feej Ncuab sab tes xis tseem puag rawv Nkauj Nag rau hauv xub ntiag, ces Feej Ncuab sab tes laug thiaj li nqus zoj nraum nrab qaum los teb mus npuag nws lub xwb teg kaug li cua nrov phooj rau ntawm Nkauj Nag hauv siab tam sim ntawd, ntawm Lis Mej Ntxuj hauv siab tam sim ntawd ua rau Lis Mej Ntxuj pov rhees nrov poog swb zog rau tom ntej li peb dag sab tod, ua nws Lis Mej Ntxuj ntuav ntuav ntshav. Feej Ncuab thiaj li cem tau tes nkis nthis nqho tam sim ntawd thiab tias, Koj yog leej twg? Koj tsis yog Lis Mej Ntxuj los sav? Ua cas koj tseem muab cuab kav dag tias koj yog Lis Mej Ntxuj no thiab? Cia li qhia los yog koj ua li cas rau Nkauj Nag lawm, yog koj tsis qhia los kuv yeej yuav tsis tseg koj txoj sia kiag li ntag. Feej Ncuab yeej paub hais tias Nkauj Nag nws yog ib tug neeg uas muaj tsab peev xwm thiab keev tawm tsam los mus lawm, raug chais nkaug li ntawm no xwb yeej tsis tau hnov qab lias tam sim ntawd. Tab sis yuav tsum yog muaj ntau tsav ntau yam qeeb yam txawv txav qhov ntawm no lawm ntag. Ces tus Lis Mej Ntxuj cua sab nrad thiaj li maj mam sawv, pau siab ntshav ntws si ntawm kaum ncauj, thiab txawm luag nrov nrov ua ha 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 no tag nrho. Maj mam sawv ntsia tuaj mus rau ntawm Feej Ncuab thiab hais rau Feej Ncuab hais tias, Koj ntse kawg nkaus li yom Feej Ncuab, txawm kuv yuav dag li cas los yeej tsis tau koj. Ua cas koj lub siab yuav coob tshaj plaws li? Koj twb muaj Nkauj Nag lawm, koj tseem yuav hlub Nkauj Xwb, tseem yuav nyiam Lis Mej Ntxuj, thiab ua zoo rau Lis Huab. Koj nyuag ntawm ko ncauj qab zib nplaig qab ntse, ntxim noj ntxim qhev xwb. Kuv qhia rau koj paub hais tias yeej tsis muaj hnub uas Nkauj Nag yuav sawv tau los nrog koj ua neej kiag li lawm. Vim rab chais uas nkaug Nkauj Nag ntawm ko nws yog ib rab chais tshuaj txhaum, thiab yeej tsis muaj ib hom tshuaj twg yuav los daws tau kiag li. Zaum no tsis muaj hnub uas Nkauj Nag yuav sawv tau los kiag li lawm. Tag nrho li ntawm no. Tam sim ntawd Feej Ncuab thiaj li rov qab hais ntxiv tias, Koj yog leej twg? Yog vim li cas koj thiaj li nyiag txov Nkauj Nag li ntawm no? Yog wb muaj kev chawj chim nrog koj dab tsi? Lis Huab thiaj li hais kiag rau Feej Ncuab hais tias, Kuv los xav paub hais tias yog vim li cas koj thiaj li twv tau hais tias kuv tsis yog Lis Mej Ntxuj. Txhua tsav txhua yam twb thooj tag npaum li no, tshuav qhov twg koj tseem twv tau thiab? Feej Ncuab thiaj li hais tias, Koj tsuas yog thooj kiag Lis Mej Ntxuj lub ntsej muag xwb, tab sis ib puas tsav yam ntawm ko yeej tsis muaj qhov thooj Lis Mej Ntxuj kiag li. Lis Mej Ntxuj tsis muaj hnub yuav txov tus neeg uas kuv hlub. Lis Mej Ntxuj tsis muaj hnub uas yuav ua kom kuv npau taws thiab kuv mob siab. Lis Mej Ntxuj tsis muaj hnub uas yuav tig ntxeev siab rau kuv tau. Puas tas kuv ntsia pom koj lub zeem muag thiab koj lub qhov ncauj yog tus neeg zoo siab thaum pom Nkauj Nag raug mob li ntawm no. Kuv thiaj li paub lawm hais tias tus neeg zoo li ntawm koj yeej tsis muaj hnub yog li Mej Ntxuj tau, vim li Mej Ntxuj yog tus neeg uas muaj dej siab dej ntsws, tsis zoo li koj tus ntawm ko. Koj yog leej twg tiag? Yog vim li cas koj thiaj li xav kom kuv ntxub li Mej Ntxuj thiab koj thiaj li xav tua Nkauj Nag li ntawm no? Tam sim ntawd xwb ua cas txawm tawm zom zaws ib co neeg phem tom tej hav zoov los mus, sawv zom zaws rau ntawm Lis Huab ib sab, ntshe yuav muaj txog li 10 tawm leej. Thaum no Lis Huab thiaj mam li luag luag thiab hais rau Feej Ncuab hais tias, koj ntse thiab cim tau txhua leej txhua tus lub ntsej muag tus yam ntxwv yam zoo kawg nkaus li yom. Tab sis ua cas koj thiaj li tsis nco qab kuv lawm tij laug Feej Ncuab? Lis Huab thiaj li muab nws lub ntsej muag cuav ntawd tev rhe nrov rhej tawm plaws. Ua cas yog Lis Huab tiag lauj, ua rau Feej Ncuab ceeb plhaws. Feej Ncuab thiaj li tias Lis Huab, yog koj los siav, yog vim li cas koj thiaj li ua tej yam dab tsi zoo li ntawm ko ko? Koj puas paub hais tias koj ua li ntawm ko tab tom yuam kev loj npaum li cas? Yog leej twg tiag ua rau koj dhau mus yog tus neeg phem lim hiam thiab txia ntshav tag npaum li ko? Lis Huab thiaj li npau taws vog thiab hais rau Feej Ncuab hais tias, kuv xav paub hais tias yog vim li cas kuv ua zoo rau koj tag npaum li no koj thiaj li tsis pom kuv txoj kev zoo kiag li. Koj tsis xaiv kuv, kuv kuj tsis tshua chim luaj twg, vim kuv kuj tsis yog tus neeg zoo nkauj npaum li cas, tsis yog tus neeg muaj meej mom npaum li twg, thiab kuv kuj tsis tau hlub koj npaum li cas. Tab sis niam laus Lis Mej Ntxuj, nws ua txhua tsav txhua yam txhawm rau koj, yog vim li cas koj thiaj li tsis xaiv nws thiab tso peb sawv daws mob siab mus xaiv niag poj Suav liab zoo li ntawm ko? Koj tsis paub tias Nkauj Nag yog neeg Suav liab thiab nws yog koj txiv tus yeeb ncuab loj no los? Peb sawv daws ntxub nws tshaj plaws li, yog vim li cas koj tsis muaj txoj kev ncaj ncees kiag li? Thaum no lauj, Feej Ncuab mam li nkag siab tias qhov tseeb tiag ib puas tsav yam yog los ntawm Lis Huab txoj kev khib los xwb los siav. Thaum no Feej Ncuab thiaj li hais rau Lis Huab hais tias, Lis Huab, kuv qhia rau koj, yog tias yog tim kuv xwb ua rau koj rais mus yog neeg phem, ces koj cia li rov qab thim xav thiab rov qab nco mus txog thaum koj tseem yog ib tug me nyuam ntxhais ntsuag txom txom nyem uas kuv tuaj ntsib koj ntawd. Kuv qhia rau koj hais tias txoj kev pab tib neeg kuv pab txhua leej txhua tus tib yam nkaus, tab sis tsis tau txhais tias txoj kev sib hlub tas li kev nkauj nraug kuv yuav muab tau txhua leej txhua tus. Txoj kev sib hlub nws tsis yog ib yam dab tsi uas yuav sib quab yuam tau thiab yuav muab sib faib tau kom sib npaug zuj zus. Txoj kev sib hlub nws yog los ntawm txoj kev sib nkag siab, sib yoog sib uv thiab sib pab sib txhawb. Tig rov qab mus saib koj tus kheej thiab txhim kho dua ib zaug ntxiv, tso tseg koj txoj kev phem cheem thaum hnub no tseem tsis tau lig. Lis Huab thiaj li tias, kuv tsis quav ntsej, hnub no kuv txawm yuav tua tsis tau neb los xij, tab sis kuv qhia rau koj paub nawb Feej Ncuab, yav tas los kuv tsuas yog chim rau cov poj niam uas nkag los rau koj lub neej xwb, tab sis hnub no kuv mam paub hais tias txiv neej siab phem thiab lim hiam txia ntshav tshaj plaws. Koj yog thawj thawj tus txiv neej uas ua rau kuv muaj txoj kev mob siab. Kuv qhia rau koj hais tias yog tias kuv tsis tau koj, txhob vam hais tias yuav muaj leej twg tau koj kiag li. Yog tias kuv lub neej tsis zoo, txhob vam hais tias koj lub neej yuav zoo kiag li. Kuv yuav ua kom koj lub neej puas ntsoog, kom koj tsis seem tsis tshua txog ib yam dab tsi. Hnub ntawd koj mam li los txhos caug thov kuv thiab yuav kuv ua koj tus poj niam. Ces Lis Huab thiaj li feej hlo rov qab thiab tias peb cia li mus. Ces lawv sawv daws txawm mus kiag lawm lauj. Thaum no Feej Ncuab mam li nkag siab hais tias teeb meem ib puas tsav yam qhov tseeb tiag, nws tsis yog ua cas, tab sis yuav tsum yog tshwm sim los ntawm Lis Huab xwb ntag. Qhov uas Feej Ncuab niam thiab txiv lawv nkag siab yuam kev hais tias Nkauj Nag yog tus uas rhuav tshem teeb meem ib puas tsav yam ua rau lawv ntxub ntxaug ntawd, yuav tsum yog tim los ntawm Lis Huab xwb. Vim Lis Huab nws muaj peev xwm kawm tau cov tub ntsuj uas looj ntsej muag li ntawm no. Yog tias Lis Huab looj ntsej muag li ntawm no sawv los tsim teeb meem, sawv cev ua Nkauj Nag tus, ces Feej Ncuab niam thiab txiv lawv yeej yuav tsis nco qab ras txog thiab xav txog kiag li. Tab cuag tias yog Feej Ncuab kiag, nws twb ras yuav luag tsis txog es yuav muab piv dab tsi rau nws niam thiab nws txiv. Thaum no lauj, Feej Ncuab mam li paub ib puas tsav yam, mam li twv tau muab cov teeb meem coj los sib dhos sib dhos. Feej Ncuab thiaj li xav hais tias cia tso tseg txoj kev yuav mus xov tshoj, vim yog tias Lis Huab tseem nyob ces teeb meem yeej tsis tau tag. Cia Feej Ncuab yuav rov qab mus daws tej teeb meem no kom tiav kom tag tso, kom nws niam thiab nws txiv nkag siab teeb meem ib puas tsav yam tso. Feej Ncuab nkawd yuav ua li cas los mam ua, tab sis qhov tam sim no qhov maj thiab ceev tshaj plaws ces yog Feej Ncuab yuav tsum pab kom tau Nkauj Nag ua ntej tso. Feej Ncuab thiaj li muab kiag nws sab tes los puag lias rau ntawm Nkauj Nag lub plab ua ntshav txhawv zaws txhawv zaws ntawd, thiab Feej Ncuab thiaj li qi muag kiag, txheev kiag nws zaj khawv koob foob roj foob ntshav pub rau Nkauj Nag, ntev loo li 30 feeb xwb. Ntshav tu nrho thiab Nkauj Nag thiaj li rov qab xeev kiag los, tab sis nws sab kawg nkaus, hais lus tsis taus li. Nkauj Nag tsim dheev los xwb nws twb cev tes los plhws kiag Feej Ncuab sab plhu thiab tias, Tij laug Feej Ncuab, yog koj los sav, koj puas sab thiab koj puas raug mob li cas? Feej Ncuab thiaj li tias, Nkauj Nag, ua cas koj twb raug mob sab tag npaum li ko los koj tseem txhawj kuv thiab? Kuv tsis ua li cas, koj tsij tswj koj tus kheej kom tus, kuv yuav coj koj mus nrhiav kws tshuaj, tsis txhob txhawj, koj yeej yuav tsis ua li cas. Feej Ncuab thiaj li muab kiag nws lub tsho dua rhe ib daim ntaub coj los qhwv kiag rau Nkauj Nag lub plab. Feej Ncuab xam zoj tsuag tsuag ntawd muaj ib co tshuaj uas yog nroj tsuag nyob rau ntawd, Phooj Ncuab thiaj li mus de tsuag tsuag coj los zom tsuag tsuag, zom tsuag tsuag mos mos thiab coj los npog kiag rau Nkauj Nag lub qhov nqaij. Ces Phooj Ncuab txawm muab txoj khaub hlab ntawd qhwv Nkauj Nag lub plab, thiab txawm muab Nkauj Nag ev nce plho txiv nees. Ces nkawd ob leeg txawm caij loo Phooj Ncuab tus txiv nees nce hlo mus rau lub zos sab nraud los yog lub nroog sab nraud, txhawm rau qhov yuav mus nrhiav tshuaj kho kom tau Nkauj Nag, thiab Phooj Ncuab yuav mus nrhiav neeg mus raws kom tau kwv tshuaj phim cws tuaj kho Nkauj Nag, vim kwv tshuaj phim cws thiaj li yog ib tug kwv tshuaj uas muaj txuj tshaj li dua ntais txog rau phab uas seem kho mob ntawm no. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Nco ntsoov txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv txhawm rau qhov koj thiaj li tau txais mloog ntu yim los tom ntej no. Cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu. Mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.